Rat do-an chingri petsi kechokche abangphu abangke ilitum Karbi arat si ingsai nangji pu ajoinesi ladak Pankaj Jain akulat abangke ilitum kangkirdam pini hur kechodutlo, laso ajoine pen law and order atum vanglo amat ilitum abangke direct lo, nangtum polok lok man detlo. Labangso akulat kangkirdam ahut inut banghini atum kacherapdun ason theklong. Halanglitum komatlo ante nanglitum chini ma? Labangke kaike sami ilitum ke Karbi arat atum ke awareness sami kaike sami pilo awareness ke. Bang aso non tribal ilitum Karbi Anglong arlo district along nangkedodun chot akibi, akiche kibi, lapen non tribal aphan ke ilitum Karbipi lapen nimarli atum sami dori, lapen chingkiri pu sami kaike sami thanverlo. Sami pini arni pi pusi Karbipi atum nangkacherapdun ma pu pini ansi neli ke mek hini ketheklonglang. Je Pankaj Jain apiso ta non tribal apiso ta Karbipi puke. Pi pulote lapuson alanglitum chinilo aphi kechokche abangphu lake longle phelang kelong ya right ave pu abangphu aphan le pi pusi dak Karbi Anglong along kepadodun pen alanglitum bang aso aphan non tribal aso Pankaj Jain pu amonit aphan pi pulo kedo ke. Amat laso ajoine lo hur chodutlo, penang an nimarli atum ta la me dak sentiment dolo amat chivung palak paluk dolo, hur chodutlo ekdom khangne pinlo. Aphi abangke la kepangsamji aphansi la law and order atum dak thana pen vanglo, hadak nelitum along vanglo, kadokave kepangsamji aphan nelitum nangvan laplo. Sami non mai chinine pinlang, ahokpet kejoklo ne, ahokpet kejokjelo ne labang thangklardak alam chinine pinlang. Te labangso akulat bondet pen aphi, labangso akulat kangpu ta theklonglo, halangli komatlo nangli chini ma? Ahokpet abangke lata nelitum ingkirlelo. Lake nelitum Karbi arat le kangkir kali ahokpet ke. Nelitum abang pulo Pankaj Jain dak Karbi Anglong arlong kechokche klemdet ajoine nangcheklangkle tik ke nelitum abangke kroithekthe pulo amethang atum ahemphu atumsi kachingkirlo. Amat last ke padu ke theklong pronglo ako Karbi abangphu si ako laso akulat nangkangputhu. Lake ilitum chingnek meme. Ilitum ke kechokche aphansi kaike sami jongverlo. Kechokche aphansi plung nangpuverlo. Non tribal aphan ke ilitum ke dak ilitum Sixth Schedule area mate Karbi Anglong district ke nangpadun longle lapen aron ri atum aphan abangke dak beha bepar lapen voreng anghoi sami paklem longle pu ilitum ke kaike sami isi angtong chibilo ke Karbi arat atum kengkam isi chijor pe damra pelo. Sami pini arni ako Pankaj Jain mate Bongo Sena mate aron ri pen dak Karbi Anglong district along nangkedodun abangphu aphansi ako kacherapdun, akulat nangkangpudun puke chemanghu me Karbi si kechokchelo dak ta. Ante labangso Komol Jain, Pankaj Jain pune pine aphan kacherapdun komat a-Karbi amonit lo nangli pen? Pankaj Jain pu abangphu aphan laso akulat nelitum Karbi arat atum kangkirdam, Pankaj Jain akulat kangkirdam ahut nangkacherapdun ke ahokpet ke neli sami klardak alam chinilang samenta halabangso Pankaj Jain he. Pankaj Jain ahem asor Karbipi laso chiklepo tahai jibon. Surjo Rongphar ti. Oh. Surjo Rongphar. Surjo Rongphar, karjulong ateng Surjo Rongphar relative pu alam le he. Oh. Lasi kechokche ke ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei atumsi kechokche. Kaike sami ilitum Karbi akhei aphan le panung ku ajoinesi pini arni lapuson akesung chechang rangbomlo, chetong rangbomlo. Non sami neli ke ahok ning dukpik. Ilitum methang Karbi Anglong district along methang a-right, methang isi angtong achibi along jongsi, isi angtong chibi longle. Kechokche aphan jong longle pongte, komat along klem pilang kente. Konane Bihar pen, konane UP pen, konane out state pen sedak si ilitum Karbi Anglong along kechokche abangphu nang-ingsai pilang bhe, ilitum methang angbong le chingsai si nang-ingsai pilang. Non ke nelitum Karbi atum kengkam isi kachejor chokche aphan kejong abangphu atum aphansi ako nangkinep nangkangnang ladak thana nangvanseset puke iman nangpadam ke lake kechokche nai ke non kikhibom Karbi Anglong Autonomous Council atum lake. Lasi kechokche amen abangke trade license ameng thanangji pu koson kopi pensi ladak Karbi Anglong Autonomous Council secretary atum me signature kepilong pom aro ta manghume. Ahokpet ke CM, EM anghoi atum ke latum ke ahokpet ke lapu-an signature kepidunji abangke tongso ke chinidunde same dak trade license kepilong ajakong lapen kacherapdun ke lake kechokche kethenei ke council kachari secretary atumlo. Pankaj Jain aphan jail beng nai, hala medical health office ingkir check jail beng nai. Oh. Immediately. Oh, lalo. Lasi kamang kamang ram adokoklo, non ako nangthandunlo, meyong chol alamlo. Non neliphan jongsi methang Karbi Anglong, methang district along, methang asai, methang chiklembom atum aphan kechokche jongsi nangkatheklong pen nangkebeng thek pulote, Pankaj Jain aphan same tongsekot non amat kechokche medical office ibon check apot, ingkir check apot non amat jail. Jail thap nai. Immediate thap tha to. Mesenlo, mesenlo. Kechokche aphan jongsi ingsai vekji, kechokche aphan jongsi nep vekji pulongte, nelitum Karbi Anglong, nelitum ke kithi daklo, kereng daklo, nelitum aphan nangnep jongsi thekjat pulongte Pankaj Jain amonit aphan, aron re pen dak Karbi Anglong kedodun chot pensi kangta kangsak jakong kachepaklang thek abangphu Pankaj Jain aphan same non amat immediate nelitum Karbi arat aphan nangpatheklong prong pen phatek deng beng tha. Mesenlo, mesenlo. Lalo. Lasi kechokche abang pu abang ke chokche pusi pupo, jongsi kesung keboi chechak nangji chechak pu la-an lo. Kardom.